Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. At least maybe we can say kuti pali little bit good news pankhani yokhuzana ndi nkhondo ya Ukraine pamene ndithu Zelensky atapangidwa atalandira pressure kuchokera kwa Trump wafika povomereza kuti chabwino basi mmene mufuniramo zikhale momwe chabwino basi nkhondo chabwino ite chabwino tiime pamene zilipo. Guys, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nkhani ya Ukraine, Trump komanso Russia iyi kuti bwanji choyambirira ndithu mmene tinanenera muja kuti Zelensky anapita ku USA, United States of America, kumene ndithu chifukwa chimene amapitira ku nkhondo ku America kumene kuncho kuti akasayinire deal kuti akayandire mabomba atali long range missiles ochita kuti Tomahawks amene ndithu anali wopya and bwezi akupanga strike deep into Russia. Therefore kumene kuja ndithu tinanena kale pano kuti analandira call kuchokera kwa Putin. Trump analandira call kuchokera kwa Putin kumuuza zimene anamuuzazo sizikudziwika anamuuza kuti chani, koma chimene chikudziwika ndi chimodzi chino kuti Putin anauza kuti ndibwera tikambiranenso kumene koko. Yes, therefore atatha furniture 2.5 hours toni inasintha anamuuza Zelensky kuti go home and meet your families in peace. Pitani kwanu ndithu kumene ndi azibale anu mafamily anu mwamtendere. Sunduganiza kuti ifeyo tikupatsanisoni ma long range missiles aja ayi sitikupatsana amene aja basi chifukwa ifeyo so tikufunikira omweyo ndesi ndingakupatsanisoni amenewo ndezi nakhala ngati kuti kuti nkhani ndi atano, koma ali komweko kho inansana zabo yaso ndithu Putin anazaonjezera pa kho paja. After kutero nde anauza Trump kuna kuti remember nakuuza tili ku Alaska tinakambirana chinthu chimodzi nanena kuti sinizabo yaso kuzakumana ndiwe kuzakambirana unless titapanga mgwirizano titavomerezana pa chinthu chimodzi. Chinthu chake nchona kuti Zelensky komanso inuyo muvomereze zifeye zimene tikufuna. Mukapanda kutero ndi kuti pamene papa pavutirapo ndithu sitimvana sizitheka. Therefore zinapeza kuona kuti Trump anauzedwanso ndi Russia make point imene muisunga bwino. Putin anauza kuona kuti mwauze kwenza kuti ifeyo tikutenga Donetsk diaso imene lalikulu kwambiri. Remember kuona kuti panopa Russia ikupanga control kama kuti yatenga 20% malo amenewo out of 100% tuma 20% yose territory ya Ukraine ili manja mwa Russia yatenga amene ndithu ndiye anafotokozera kuona kuti nkhani ili pano ndiona kuti muuzane kumeneko kuti ineyo kubwera ndibwera koma ndakuti zikhale zili clear kuona kuti Zelensky wavomera kuona kuti ma conditions anga amene ndikuwafuna ineyo akavomera ndi kuti basi mzatha ndi kuti is fine. Ndeno zikatero nkhondo iyi itha, koma kupanda zimene zozo ndi kuti nkhondo iyi siitha. Ifeyo ngati Russia tikhala tikukopolabe mpakana timaliza Ukraine. Therefore kumva uthenga umenewo Trump ingakhale kuti mbuyomo amayankhula maona kuti ayi Russia tipange fund Ukraine basi timalize imene imwe kuti komano at this point zinapeza kuona kuti Trump amuuza Zelensky kuti akulu vomerezani, accept the deal, vomerezani zimene akufuna Putin or suffer in the hands of Putin. Komano kapena apo yayi muvutika kapena kuti you will be destroyed, muonongedwa ndi Putin akuonongani bwana. Apopo zoyenera kuchita ndikungovomereza basi kuti basi, koma mukapata kutero akuonongani. Though Trump zimenezo zimachitika kuchipinda, komano atafika pa public Trump anayankhula kuti no, what I want ineyo zimene ndikufuna nzona kuti pakadali pano pamene alipo nkhondo iyimire pamene popo isapitirireso basi. Pamene alipo
pamene alipo nkhondo imene patipo pamene popo basi ikayimira pamenepo good, now we are good to go. Therefore Trump anaisisa nditu kwauza kwasambira manja a Zelensky akuluakulu izi sizikuthandizani. Then finally Zelensky anakayankha kona kuti apapa mmene tikuoneramu, I think Trump is right, we have to stop the war. Kuti Trump akuona chilungamo, nkhondo iyi ndithu tiyisiye, tiyime pamene tilipo, tiyimire patipo panepopo, no more killings, basi pasapezeke kuphanaso kwina ndi kwina. Izo ndithu ndi zimene zikuchitika kumeneko. We have to stop where we are, and he is right. President is right that we have to stop where we are. This is important, to stop where we are and then to speak. That means zimene zikuchita kuzokuona kuti nkhondo pakatipa ndi kuti pamene Putin sanabwere. Remember Putin sanabwere. Putin akabwera ndi mwana wake apanga finalize zina komano izi zonse zikuchitika tsopano pa call pakadali pano. Yeah, ndiye komanso Zelensky so wayankhulanso kuona kuti ali ready, ali ukonzeka ndithu kukumana ndi Putin komanso Trump pa meeting imene ikhale ya anthu atatu kuti apange aone kuti apanga bwanji. By the way, ndekuti mapo aja akhalanso ndithu akupangidwa drone akujambulidwanso kachikena, ndikuti mapu 20% ya malo aku Ukraine ndikuti akhala kuti Donetsk onse Zaporizhia onse ndikuti atengedwa ndi dziko lija la Russia. Lavrov Russia, Moscow yalusa statement iso yonena kuti ngati Zelensky wavomera kunena kuti chabwino tiyime pamene tayima apa chabwino, that means Zelensky akuvomera ma conditions amene ifeyo tikupereka, ma conditions amene tikufuna. That means one, Russia, and that means territory onse 20% ya territory yatengedwa, Russia sipereka. Number 2 ndi kuti Ukraine singajoineso kulija la NATO. Ndi tione kuti kutsogolo kuno zotsatira zake zikhale zotani, pamene ndithu panopa zikuoneka zoti at least we are moving forward, at least panopa zokambirana zikupyako zina zake zikumvekako, chifukwa kwinako ma talks amachitika kumakambirana chani komano still ndikuti palibe chimene chimachitika. No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines. You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're going to say, you take this, we take that, there's so many different permutations. So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people. By the way, Russia is also a makala positive. Mugamakambirana. Simple in action. Simple in appearance. Maonekedwe is simple. Mugamakwana simple. Kumano ma actions agi amakala are very tough. Ndenda amene ali Putin zimene amabanga kwa Trump kumanso kwa Zelensky. Kwa ni Trump ano kumano ma action obuziti apulisasa ro. Russia amene banji what. Yeyo pasiba akuyankhula kuti akurumiza message kuti iferu sitigonja ru. Iferu zimene ufuna zenze mwezi ru basi. Kayamutani. Muli mose padusa zinzambi padusa ma phase osiyana. Kumano we hope kwambiri wake for the peace of the world kuti we should make it a better place. Malo amene anga khale okhazike kuti titha kumakhalako osati malo a nkhondo. Kumano zosakhala bwino zimene zikuchitika ku Gaza kumene ndithu Netanyahu aja apitirizaso ayambiraso ndithu akuphulitsa kumene kunthu deal icha ndithu ayipanga cancel. Izizi zimene makamaka ife timayembekezera, and I said it tinayankhula kobweza kuti yayi Trump anguyang'ana Nobel Prize afuna kuti apasidwe chikho choti yeyo ndi munthu wamtendere pamene
Netanyahu ku chimene akufuna ndithu asese dalija komanso ndi madera ena mpaka nakafike kumapeto kwenikweni kuti mpakana akufuna apange Greater Israel. Yeah, that's it. Izo ndi zimene zikuchitika. Latest update ndimene guys. Kwina kunethu tipatsalanenso kuti zikukhala banji komano guys timakunyadirani kwambiri. Thank you so much. Malawian Cameras.